bala yang ke-16 dalam berbicara adalah namimah. Namimah meme haba. Ureuëng meme haba yang merusak. Qala Allahu Ta'ala, "Hammazun masya'un binamim." Nyoe lam ayat tentang ureuëng-ureuëng nyang neucela, tercela, yang buruk. Pertama, hammazun. Hammazun adalah ureuëng yang mengupat, ureuëng yang buka-buka aib ureuëng laén, keaiban. Ureuëng nyan yang masya'un binamim, orang yang banyak berjalan dengan namimah. Jak meme haba, haba inoe mé keudeh, haba ideh mé keunoe. Tsumma qal, kemudian berkata, "Ya Allah, utalum ba'da dzalika zanim." Tal nyan buruk yang lebih parah setelah demikian. Arti jih ureuëng yang meuupat, namimah, nyai gobnyan meusapat bak gobnyan sifeuet-sifeuet yang buruk. Artinya ureuëng nyang buruk that ureuëng nyan. Meunyoe nyan keurjaan. Lagi zanim, ureuëng nyan geuistilahkan zanim. Ureuëng nyang mé namimah, tukang meuupat, nyan zanim. Qala Abdullah bin Al-Mubarak, berkatalah Abdullah ibnu Mubarak, "Az-zanim waladuz zina, alladzi la yaktumul hadis." Zanim adalah anak zina, alladzi yang tidak menyembunyikan akan berita, cerita. Nah, pendapat Abdullah bin Mubarak maksud dengan az-zanim adalah aneuk zina yang gobnyan han ék som haba. Gadoh meme berita yang menyakiti ureuëng laén. Galak peugah haba. Wa asyara bihi illa anna kulla man lam yaktumul hadits wa masya bin namimah dalla ala annahu waladu zina. Istinbatan min qaulihi azza wa jalla, "Utalum ba'da dzalika zanim." Dan mengisyarah ia Abdullah bin Mubarak dengannya pendapat kepada bahwa setiap orang yang tidak menyembunyikan cerita atau berita dan berjalan ia dengan namimah menunjuki di atas bahwa sungguhnya itu anak zina. Geuistinbat daripada kheun Azza wa Jalla, nyang keu utlum ba'da dzalika zanim. Wa zanim huwa da'iyu. Peugah lé Imam Ghazali, nyang bunoe kheun Abdullah bin Mubarak. Bahwa nyan saboh tanda nyan aneuk zina, meunurot pendapat nyan. Ureuëng galak that, hana ék som berita. Mengganggu ureuëng laén. Tapi pendapat, beutôi zanim nyan da'iyu. Da'iyu nyan ureuëng nyang jak peugah-peugah haba bak ureuëng laén untuk merusak keadaan. Wa qala ta'ala, "Wailul likulli humazatil lumazah." Celaka bagi setiap orang yang mengupat. Lumazah, lumazah nyoe ureuëng nyang peuciribre gob. Peurusak keharmonisan ureuëng laén. Nyan neukutok lé Allah, celaka bagi tiep-tiep ureuëng nyang gadoh peugah keuaiban ureuëng laén dan selalu membuat ureuëng laén bermusuhan atau gadoh harmonis. Gara-gara haba gobnyan ureuëng teungoh gét-gét hana gét geulé. Ureuëng teungoh nyaman-nyaman bersama ka hana nyaman lé. Karena sebab dari cerita-cerita. Nyan bah celaka. Wa qala ta'ala, dan neukheun lé Allah Ta'ala. Nyoe asbabun nuzul peurumoh Abu Lahab. Hammalatal hatab. Orang yang menanggung kayu bakar. Jadi, keu ureuëng nyang mé-mé beurita, nyan lagée ureuëng mé bahan bakar. Kayu bakar, ya, teumeuteuk nyan. Geupeututoeng sagoe nyoe, tutoeng sagoe jéh, ureuëng teungoh leupi-leupi até geukaseuuem. Peue? Kajak teut. Teut ngon peue? Ngon ceurita panas. Ceurita-ceurita panas nyang jeuet keu seuuem dada ureuëng watée deungoe. Sehingga ka sakét até gob. Jadi, geukheun keu ureuëng nyan, nyan tukang mé kayu bakar. Jadi, awak meukat bahan bakar lah, nyang kot. Moto tangki dia. Mé minyeuk keunoe teut sagoe nyoe, mé minyeuk keudeh teumeuteut sagoe jéh. Ha. Jadi, tapi nyan, dudoe kayu bakar nyan nyang akan membakar diri di neraka, bukan? Qila innaha kanat namamatan hamalatan lil hadis. Kheun ki bah sungguhnya, ya, peurumoh Abu Lahab na, yaitu namamah, tukang namimah, nyang mé-mé beurita. Abu Lahab di ka lawan Nabi, lawan agama, peurumoh geutanyoe roh cit. Nyang mé beurita keunoe, mé beurita keudeh. Peugah keunoe, peugah keudeh. Hamalatan lil hadis, yak mé-mé beurita kan. Wa qala ta'ala, dan berkata Allah Ta'ala, nyoe peugah teuntang Allah neucela ureuëng-ureuëng nyang nyan. Fakhanatahuma falam yughniya anhuma minallahi syai'a. Maka berkhianat keduanya perempuan akan keduanya. Maksud keduanya nyoe Nabi Lut dan Nabi Nuh. Maka tidak memperkaya keduanya daripada Allah akan sesuatu. Nah, jadi Nabi Lut nyan peurumoh geuh nyan geukhianat lakoe geuh, geukhianat Lut. Geupeugah cerita-cerita buruk teuntang Nabi Lut. Ha, peurumoh. Jak peugah meusaboh nyan teuntang keuburukan lakoe geuh nyan. Nah, peurumoh Nabi Nuh, ya, geupeugah keu Nabi Nuh pungo. Ya, lakoe lôn cit pungo ureuëng bana, meunan bèk patéh pungo ureuëng, lôn nyang leubeh teupeu. Padahai Nabi, ya kan? Ya. Ha. Tapi hinoe peugah dudoe, ya ubé bu walaupun geulakukan dudoe han lheueh keu gobnyan. Ha. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, dan sungguh berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannah namamun." Tidak masuk syurga namamun, ureuëng nyang mé namimah. Han tamong syurga. Meunyoe peureulée bék tamong nuraka, beutamong syurga, bék galak that mé-mé haba. Nyang meurusak keuadaan nyang hana menyenangkan. Hana menyenangkan ureuëng deungoe, atau hana menyenangkan po pihak, atau na ureuëng laén nyang hana menyenangkan. Nah, nyang peugah meunyoe nyan buet, han tamong syurga. Wa fi hadisin akhar, dan pada hadis yang lain, la yadkhulul jannah qattat. Tidak masuk syurga qattat. Qattat nyan huwa namam. Namam keuh ureuëng lakukan namimah. Nyan mantong ka jeuet teuh. Ka jeuet bék lé teupiôh keudeh. Han tamong syurga teuh. Hah? Tobat bubara, payah kheun han lé droe keuliyoh. Aseb nyan, eh. Ha. Man mangat, teutap peugah nyan mangat, tamita mangat laén tong. Kon le peue laén nyang mangat, tanikmati mantong keuseunangan tanyoe bak nyang baik-baik. Peue inan? Peue hana peue laén tanikmati. Malah meunyoe biasa tausahakan tanikmati hal nyang baik, leubeh nikmat, leubeh beuruntung. Meunyoe ék tanikmati beuzikir keudroe teuh. Ha, hati seumaken bahagia ngon Allah, seumaken dekat. Ha, dunia tanyoe neubi jroh lé Allah, akhirat jroh. Nikmat pih na. Ma akai ka idong nyan taböh. Ha? Ha, tabeuh di akai kaida. Ha, hai mangat, hai puléh teutré, tidak ada peugah ya. Keu ambek rot na, puléh teutré, mita cara laén mantong. Ha. Wa qala Abu Hurairah. Dan berkatalah Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbukum ilallah ahasinukum akhlaqan, al-muwatti'una aknafan, alladzina ya'lifun wa yu'lafun. Wa inna abghadakum ilallah al-masya'una bin namimah, al-mufarriquna bainal ikhwan, al-multamisuna lil barra al-azarat." Ha. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun neupeugah, secinta-cinta kamu kepada Allah, itu sebaik-baik kamu nisbah akhlak, lagi yang sepakat kamu akan bahu-bahu orang-orang yang jinak mereka itu dan dijinakkan akan mereka itu. Ha. Soe hamba nyang paleng neugaséh lé Allah, nyang paleng neusayang? Pertama, nyang paleng gét akhlak. Nyang lumboi sa gét akhlak, lumboi sa neugaséh lé Allah. Ha, hamba kesayangan Allah. Lumboi dua, lumboi dua gaséh. Meurok uyueb nyan laju. Ha. Ingin beubrat neucintai lé Allah, akai beugét. Ya kan? Ha, cuma dak ngon ureuëng ka meunan cit. Ya kan? Tengok, na ureuëng nyang galak keu ureuëng brok akai. Pane na galak. Ha. Nyang paleng gét akai, ha, paleng geugalak. Beugét akhlak. Ha. Allah lagée nyan. Nyang paleng neucintai lé Allah, nyan keuh nyang paleng gét akhlak. Ha. Meunyoe tanyoe neucintai lé Allah, nyan dumpeue na. Ya kan? Ha, dumpeue ata Allah saba. Ha. Cuma mangat neucintai akai beugét. Ha, beutama abéh tapeugét akai teuh. Ya kan? Ha, ubena sifat-sifat buruk tabeuh. Lheueh nyan, ureuëng nyang seulalu sepakat. Nyoe muwatti'una aknafan, bahasa dia ureuëng nyang seulalu sebahu. Ha, gampang sepakat, hana gampang berkonflik, gampang cocok ngon ureuëng. Ha, hana peuteuh-peuteuh ide, ya. Ha. Ôm seuna pendapat ureuëng laén, asai hana salah ngon agama, hana salah ngon Allah, ka keuh cocok, walaupun ngon nyan teurugoe bacut. Ya kan? Ha, siteungoh bagi-bagi barangkapeue keu ureuëng laén, bula keulong kheun. Keuneuk cok ju keudeh hana peue-peue, ilong ada hana pih jeuet, ya. Ya, kok jih hana karu-karu. Ya kan? Ha. Nyan geupeugah ureuëng nyang neucinta lé Allah. Lé nyang ya'lifun wa yu'lafun. Gobnyan gampang keu ureuëng laén gobnyan harmonis. Ha, gobnyan keu seunang keu ureuëng laén, ureuëng laén pih seunang keu gobnyan. Saling menyenangkan. Ha, hana saling beurigét. Nyan ideh ureuëng nyoe beurigét keu ureuëng jih, ureuëng jih beurigét keunoe. Ya, hana, ya. Ha, cuman pajan barô meunan. Ya, memang geutanyoe selalu berusaha tapeutrok gob. Nah, hana tapaksa geutanyoe. Ya kan? Cuman barô ya'lifun wa yu'lafun, ya sama-sama lagée nyan. Bék gob mantong beuseunang keu geutanyoe, geutanyoe beumeunyeunangkan gob cit. Ya, meunan. Saling menyenangkan. Ya'lifun nyan makna jih até nyoe harmonis. Ha, seunang keu ureuëng laén. Ureuëng laén pih seunang keu geutanyoe. Man pajan seunang keu geutanyoe, apabila tanyoe seunang keu gob. Ya kan? Meunyoe tanyoe hana seunang keu gob, gob seunang keu geutanyoe. Ha, ni seunang. Beuh na neueu droeneuh, na ureuëng hana galak keu droen, hana eu droen. Mé neueu ureuëng nyan. Hana. Meunyoe han tatueng gob, pih gob han itueng tanyoe. Ya kan? Meunyoe han mè taeu gob, gob pih han mè taeu. Ha. Maka mulailah kebaikan nyan dari tanyoe, supaya timoh kebaikan dari ureuëng laén. Orang baik nyan adalah orang yang memulai berbuat baik, kon orang yang menunggu kebaikan ureuëng laén. Sabab meunyoe geutanyoe menunggu kebaikan ureuëng laén, nyan han meujanggok teuh. Nah, ai kok buet gét droe keu jih, ijih na gét keu droe ku. Ya kan? Han kubi keu jih, ijih na ibi keu droe ku. Teuntèe nyang bak jih agak nyan cit. Pakon han neubi keu jih, ijih pih han ibi keu lôn. Nyang bak nyoe, ijih pakon han neubi keu jih, ijih pih han ibi keu lôn. Man pajan na sifat baik. Ha, tamulai. Ha, ureuëng baik nyan ureuëng memulai. Dan sumber kebaikan terjadi ureuëng bak mulai, itulah akhlak. Ha. Pajan jroh gob, jroh tanyoe lé. Ha. Lagèe ureuëng peugah bahasa aju. Pajan barô na saleuem, karena na ureuëng mulai. Na ureuëng bi saleuem kan? Ci meusapat mandua tukang preh saleuem. Ék teujadi. Bak ureuëng nyoe preh saleuem bak ureuëng jéh, ureuëng jéh preh saleuem bak ureuëng nyoe, nyan lewat dua geuh hana saleuem. Nyan tatanyong bak nyan, "Pakon hana beuet saleuem?" "Kupreh saleuem bak jih." Tatanyong bak sidroe teuk, "Pakon hana beuet, hana saleuem?" "Hai lôn kupreh jih bi saleuem." Ék na? Ha, pajan baru terjadi? Karena na yang memula. Ha, pemula. Orang baik selalu memulai kebaikan. Bèk cari-cari alasan. Idroe ku, meunyoe saboh bak jih brok, bak droe ku 100. Nyan ban cara. Ka brok jih, beugét geutanyoe. Ya kan? Nyan barô. Oh, ma hék teuh meunan. Idroe ku han ék meunan, han tatueng pala. Han tatueng syurga. Meunyoe awak keu syurga, roh gaya. Peugah-peugah awak keu syurga, meunyoe hana tatem meunan. "Wa inna abghadakum ilallah al-masya'una bin namimah." Ya. Bahwa sungguh sebenci-benci kamu kepada Allah, itu orang yang berjalan dengan namimah. Ureuëng nyang lakukan namimah, nyang mè-mè haba, habéh paké gob tu. Habéh gadôh keukompakan ureuëng laén. Nyan geupeugah paleng neubenci lé Allah. Pakon keu mamak bak takue bajée dua, lheueh geudeungoe sijéh bunoe, ipeugah meunoe-meunoe, ipeugah, paké ték lom dua. Teupeuriksa ipai tukang peugah-peugah. Ah, paké ureuëng laén. Nyan neubenci lé Allah. Al-mufarriquna bainal ikhwan, lagi yang memecah belah antara syedara. Gara-gara geuhnyan putôh syedara gob, gadôh keusatuan ureuëng laén. Ha. Sehingga han jeuet imeungon ureuëng laén ngon ureuëng laén karena geuhnyan. Al-multamisuna lil barra al-atharat. Orang yang mencari-cari bagi orang yang lepas dari keburukan akan kesalahan. Peutuna geuhnyan. Mita-mita salah gob. Hana salah, geujak seutôt, pat salah jih. Ha. Pokok jih geumita rot salah gob nyan. Gét hana, gét gob hana deuh. Selalu mencari keburukan orang lah. Padahai kadang-kadang ureuëng laén hana brok, geupeubrok-peubrok. Ôk hana ibantu, ka geupeugah kok kriet jih. Sagai hai meudua, kok kriet ureuëng. Bak peugah meunan lom, até deungoe lé ureuëng sambiet biet keudeh. Ha. Sehingga habéh brok gob bak mata ureuëng. Gara-gara tutô gobnyan. Soe-soe nyang ieu lé ureuëng brok gobnyan. Pakon? Karena gobnyan nyang tebar. Tanyoe kadang-kadang hana tahargai ureuëng laén. Pakon? Lheueh tadeungoe ceurita buruk teuntang ureuëng nyan kan? Ya kan? Padahai ceurita buruk nyan hana teuntée. Ureuëng droe teungoh susah, watée han bantu ureuëng laén, ka tapeugah kok brok, kok kriet jih. Padahai meukeurôi tan. Ya kan? Watée peugah-peugah kriet, geutanyoe pih ka brok keu ureuëng nyan. Saleuem-saleuem ka beu tabeuet keu ureuëng nyan. Mangkon brok geutanyoe gara-gara tadeungoe haba ureuëng nyan. Ha. Pakon tanyoe buruk sikap, tidak baik sikap, karena selalu tadeungoe tentang cerita buruk. Watée tanyoe le tadeungoe cerita buruk, maka tanyoe menjadi brok pikiran. Watée brok pikiran, brok sikap deuh. Nyoe meuseunyoe lam ié nyoe, nyoe na mubée ié nyoe, nyoe tabuka plueng. Ci pasoe bangke u dalam. Peue teubiet u luwa? Bée bangke kan? Tapi meunyoe ci tapasoe parfum nyang gét-gét, peue teubiet u luwa? Wangi. Itanyoe meunan cit, bék tabi punyueng geutanyoe ipeutamong bangke lam até tanyoe. Nyoe kan tatheun. Kapeugah aju lom, kapeugah aju lom. Laén kiban lom. Nyoe leubeh tanyoe ka geuboh kruet muka teuh. Nyoe kan? Teuta ureuëng nyan hi-hi teuh, ka lagée ureuëng lé hi teuh. Ka meujakak nuraka hi. Pakon? Ka ipasong kon-kon lam ulée tanyoe. Tatheun pih. Maka peue katheun mangat teuh kudeungoe. Lheueh nyan sagai tanyoe panas dalam ka. Dudoe ka peugah sakitnya di sini ka macam tu. Ata kong-kong ka deungoe. Ya kan? Salah. Adong ka jak mita lom, tanyong lom. Boleh nyang ka hana teungeut teuh taéh. Hana sayang keu bulée droe teuh, hana sayang keu até droe teuh. Kok jrai até nyan iduek bak geutanyoe. Ya kan? Ya pasong kon-kon. Tiji keu até droe tak jra aku. Tak jra aku. Kon-kon geupasoe. Ha. Man meunyoe meunan kon gét klo teuh. Hana tadeungoe sapeue, teunang pikiran keudroe teuh. I ureuëng nyan pih teu tanyoe klo pui peugah, ha. Ya kan? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ala ukhbirukum bisyirarikum? Adakah tidak aku khabar akan kamu dengan orang-orang jahat kamu?" Ya, peugah Nabi. Ya, peue bék lôn peugah bak gata, ureuëng-ureuëng brok, ureuëng-ureuëng nyang jahat, nyang tidak baik. Ha. Lam kalangan gata na ureuëng nyang brok, ureuëng jahat. Qalu, berkata mereka itu sahabat, "Bala, ya, ya Rasulullah, ci neupeugah soe lé ureuëng nyang paleng brok?" Qala, berkata Rasulullah, "Al-masya'una bin namimah." Orang yang melakukan meme berita, meme haba. Nyan jahat, brok ureuëng. Lheueh nyan al-mufsiduna bainal ahibbah, orang yang merosak di antara orang yang saling menyintai. Ureuëng nyang teungoh menyintai ka rusak gara-gara cerita gobnyan. Buet gobnyan geujak peusuna, geupeugah meunoe, geupeugah meudeh. Boh na boh tan, tapi menjadi sumber rusak dalam hubungan baik ureuëng laén. Teungoh geumeugét-gét ka geumeupaké. Pakon? Lheueh trok haba, trok beurita. Ha, nyoe peugah ureuëng brok nyan. Bék roh tanyoe keunan. Al-baghuna al-barra al-aib. Orang yang mencari bagi orang yang baik, artinya akan keaiban. Ha, ureuëng nyang ya peuna-peuna ata hana. Ha, nyan peugah manusia buruk. Hana tamong syurga. Meunyoe peureulée tamong syurga, bék geuh kai. Ha. Wa qala Abu Dzar. Ha, dan berkatalah Abu Dzar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man asyhada, ha, ala muslimin bi kalimatin liyushayyinahu biha bighairi haqq, syanahu Allahu biha finnar yaumal qiyamah." Siapa yang menyebarkan di atas seorang muslim dengan kata-kata yang supaya bahwa memperburuk ia akannya dengannya kata-kata, dengan tanpa hak, memperburuk akannya oleh Allah dengannya di dalam neraka uroe kiamat. Ha. Tanyoe tasebar kata-kata nyang membuat ureuëng laén jatuh, buruk bak pandangan ureuëng. Nyan geupeugah, meunyoe nyan tanyoe tanpa hak talakukan, hana dasar nyang menghalalkan untuk talakukan ata nyan. Kon dasar huköm halal talakukan ata nyan, hana haleue. Ha, nyan teungoh ureuëng nyang lakukan nyan neupeubrok teungoh lam neuraka. Ureuëng nyan neupeuhina teungoh lam neuraka uroe kiamat. Artinya tamong neuraka dan theun siksaan hina. Lagée tapeuhina gob inoe ido, hina gara-gara tutoe tanyoe abéh hina ureuëng laén. Gadôh yum ureuëng laén. Kiban? Gadôh ka geujok keu ureuëng jih. Ureuëng nyang theun jih. Hai ureuëng theun jih, habéh geujok kan? Atau dosa ureuëng jih geujok. Udah. Na risiko teuh, ya. Jeuet talakée meuáh, tapi beubeutôi-beutôi puléh até. Tapi meunyoe meuáh meukaleuh, ha. Kaleuh lakée meuáh, gét. Pih até dah sakét. Nyan, beubeutôi-beutôi watée lakée meuáh nyan puléh até. Hana lé rasa sakét geuh. Han tinggai keubencian, han tinggai rasa sakét lam até. Nyan peumeuáh nyan beuh an taibi nafsih. Maaf dengan sepenuh hati. Tidak cukup dengan kata-kata memaafkan. Nyan lagée ureuëng meuáh bak uroe raya. Peumeuáh bina dosa lôn. Wena kali ulikheun peumeuáh gét droeneuh pih meunan peumeuáh dosa lôn. Lheueh nyan trok ureuëng laén nyan droeneuh bunoe nyan, nyan jamé bunoe nyan, baroesa peugah keudroe. Oh, langsong ayu. Bunoe kali lakée meuáh goe. Hana kuteupeue. Kuteupeue ya. Ha, tanda. Ha, kan an taibi nafsi. Hai, talakée meuáh meuteupeue tan. Kai peumeuáh aju. Nyo kan? Meunyoe iteupeue, oh, nyoe nyak hai rot. Sabab meuáh nyan beubeutôi-beutôi peumeuáh ata nyang iteupeue. Nyang keuh lagée likot ju. Nyan resiko tuwoe. Gét nyoe tuwoe ka padub boh watée ka tatinggai seumayang. Nyan payah qadha sampai yakin tu. Nah, nyoe tanyoe taneuk lakée meuáh pih hana turi ureuëng lé. Nyan kiban? Nyan lagée tapeugah tabeuet likot ju. Beutek lom tabu ibadat. Singoh até geucok keu jih beutinggai keurot. Ha. Pakon teuga that meuratéb, mane na tupat teuga ku mupak beureukai nyoe, nyoe hana ngon bayeue dum. Ya, astagfirullahalazim, la ilaha illallah, la ilaha illallah, pakon kujai ku mupak beureukai. Leh kaseb nyoe ngon bayeue. Ha, meunyoe hana sép leh na, meunyoe kaseb leh na tinggai keurot tu. Kadang lheueh tabi keu gob, ceh tinggai keurot tu. Ya kan? Jadi meunyoe tanyoe kuat-kuat mupak nyang beureukai, beuteuga tameuratéb. Beuteuga tapeuibadat. Pakon? Ureuëng le utang, beuteuga mita raseuki na meuglah utang. Kiban ma teuga that mutang. Peue-peue nyang deuh tamutang ayue. Bak keujupa, daripada mita raseuki tabayeue utang. Wa qala Abu Darda, dan berkatalah Abu Darda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyuma rajulin, ha, asya'a ala rajulin kalimatan wa huwa minha bari'un liyushayyinahu biha fid dunya, kana haqqan 'ala Allah ayyuzibahu biha yaumal qiyamah finnar. Siapapun yang menyebarkan di atas seorang laki-laki akan kalimat dan padahal dianya laki-laki itu terlepas daripadanya kalimat, keupeue sebarkan untuk memburukkan akannya dengannya kalimat lam dunia, adalah hak di ateueh Allah bahwa menghancurkan akannya dengannya kalimat hari kiamat lam neraka. Tanyoe taucapkan satu kata. Sehingga brok ureuëng laén ngon kata-kata padahai atra nyan hana bak ureuëng nyan. Nah, tapeusunai tanyoe ureuëng nyan, tapeubrok ureuëng nyan. Keupeue? Mangat reuloh keu ureuëng nyan, tapeuna-peuna. Nyan singoh uroe kiamat geupeuanco tanyoe lé Allah. Ha, lagée abée jeuet keu abée deh lam neuraka. Ha, pulo teuh musém teuh na keupeuntengan ka tapeubrok gob kan? Pulo musém politik. Brok gob dia, habéh reuloh gob, hina gob bina. Ha. Nyan preh balah di akhirat ni. Wa qala Abu Hurairah. Dan berkatalah Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man syahida ala muslimin bi syahadatin laisa laha bi ahlin, falyatabawwa maq'adahu minan nar." Siapa yang naik saksi yang melarat di atas orang Islam dengan satu kesaksian yang tiada baginya kesaksian, tiada ia baginya kesaksian dengan ahli, maka hendak mempersiap akan tempat duduknya dari neraka. Tanyoe sebagai saksi tasaksikan keu gob, rhot keu meularat gob. Tapi tanyoe tateupeue atra nyan. Hanya untuk membantu sidroe ureuëng untuk peumeularat ureuëng lah. Ah, tadong saksi tanyoe, phém tateupeue atra. Nyan geupeugah tanyoe ka tapeugét teumpat duek lam neuraka. Peugét kursi di lam neuraka. Wa yuqalu inna thulutha adzabil qabri minan namimah. Dan dikatakan bahwa sungguh sepertiga azab kubur daripada namimah. Ha, 30% leubeh ureuëng keunong azab lam kubu gara-gara namimah. Bak mé-mé haba. Bak mé-mé berita. Ha, nyang hana menyenangkan ureuëng laén. Nyang geupeugah le ureuëng keunong azab kubu karena nyan, seupeureulée. Wa an Ibni Umar anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha lamma khalaqal jannah qala laha takallami." Nah. Dan daripada Ibni Umar, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh Allah Ta'ala manakala menciptakan akan syurga, berkata ia Allah bagi syurga, "Takallami, berbicaralah kamu, hai syurga." Nah, Allah lé neupeugét syurga, neukheun bak syurga. Jika meututoe siat. Faqalat, maka berkata ia syurga, "Sa'ada man dakhalani, bahagialah orang yang masuk akanku." Ha, bukan syurga. Ureuëng nyang tamong lam bak lôn nyoe ureuëng bahagi, ku bahagia, sukses, bahagia. Soe nyang tamong lôn. Faqala Jabbar Jalaluh, "Wa izzati wa jalali, la yaskunu fika thamaniyatu nafarin minan nas." Maka neukheun lé Allah Jabbar Jalla Jalaluh, "Demi kemegahanku dan kebesaranku, tidak menetap pada kamu delapan kelompok dari manusia." Ya. Hai syurga, hai. Nyoe lôn meusumpah. Lapan boh macam manusia nyang hana tamong bak kah. La yaskunuka bak kah. Hana bertempat akan kamu. Teuh pertama, mudminu khamrin, ureuëng nyang peukekal droe bak mabök. Nah, sama. Hana tobat. Wala musirrun ala zina, dan ureuëng nyang hana tobat di ateueh zina. Ha. Hana bertobat dari zina. Wala qattatun, dan hana tamong lom qattat. Ha, wa huwa namam, dia ureuëng namimah. Ha, pih hana tamong bak gata. Ha. Berarti keusanteut. Wala dayus, hana tamong lom dayus, ureuëng hana menjaga keluarga. Motang. Geubiarkan laju hong kajak-kajak, peue ka peubuet, keu sidroe hana urusan. Ha? Ureuëng chik ngon aneuk, aneuk ngon ureuëng chik, suami istri, pembiaran. Nyan dayus keuh. Wala syurtiyin, dan tidak lom polisi, nyoe polisi nyang bantu kezaliman. Raja zalim, ureuëng nyan polisi. Ya, nyan tukang dukung kezaliman. Ya, tu sini. Wala mukhannas, tidak lom ureuëng nyang pukon ubah-ubah jenis kelamin droe, pukon sa. Ureuëng agam peuinong-inong droe. Teu lé ureuëng si inong nyan. Padahai agam. Nyan han tamong syurga. Wala qati'u rahmin. Dan hana tamong syurga lom ureuëng koh hubungan silaturahmi. Nyan han tamong syurga. Ketujuh, walalladzi yaqulu, dan tidak lom alladzi yang berkata ia, "Alayya ahdullah illam af'al kadza wa kadza," tsumma lam yafi bihi. Ha, ureuëng yang berkata, berjanji, "Di atasku janji Allah, jika tidak aku perbuat akan demikian dan demikian." Kemudian tidak melakukan ia dengannya. Teupeugah haba geumeusumpah, "Wui bit lôn demi Allah, hai nyoe ikeue Allah na." Mé-mé nan Allah. Insya Allah peubuet. Dudoe na. Nyan tamong syur. Ha, yak mé-mé nan Allah. Ha, meujanji-meujanji ju bék tamé nan Allah. Meunyoe ka tamé nan Allah nyan kon dosa ubit lé ka jeuet keu rayeuk. Bék mé-mé nan Allah. Nyan saban lagée tapeuhina Allah, lheueh tamé nan Allah tetapi taabaikan. Ahli meusumpah hana peue-peue. Nyoe ilôn na si dosa ngon Allah, Allah kalon nyoe. Ya Allah saksi. Ha, meujanji ju dudoe katan. Hana lakukan. Nyan han tamong syur. Wa rawa Ka'abul Ahbar. Geuriwayat lé Ka'ab Ahbar, "Inna Bani Israil asabahum quhtun." Bahwa sungguh Bani Israel menimpa akan mereka itu oleh kemarau. Krueng paceklik. Jadi, hai toh jeuet. Hana ujeuen-ujeuen. Krueng. Fastasqa Musa alaihissalam marrat. Maka menuntut dirus oleh Nabi Musa alaihissalam beberapa kali. Fama suqu, maka tidak didiruskan. I Nabi Musa ka padit geu neumeudoa bak Allah, beuna ujeuen, beuna ujeuen. Hai toh-toh ujeuen. Ka padit geu neumeudoa Nabi Musa, ka hai toh cit, geusot. Fa auhallahu ta'ala ilaihi, maka neuwahyu lé Allah Ta'ala kepada Nabi Musa. Teuh meudoa-doa lé Nabi Musa, padahai nabi tukang meudoa. Hai toh cit ujeuen. Maka neuwahyu lé Allah keu Nabi Musa. "Inni la astajibu laka." Bahwa sungguh aku, aku tidak terima permintaan bagimu. Hana teurimong doa gata hai Musa. Ya, beurah. Hana teurimong. Nyang talakée bit toh ujeuen, han. Waliman ma'aka, dan orang beserta kamu. Ha. Nyang tu sahabat-sahabat gata, tu ureuëng gampông gata, nan nanggroe gata, han lôn teurimong doa. Wa fikum nammamun qad asarra 'ala namimah. Sabab lam kalangan gata na tukang namimah. Mé haba keunoe, mé haba keudeh. Qad asarra 'ala namimah. Hana piôh-piôh namimah jih. Ha, hana itobat, lheueh ka salah, hana itobat. Nyan buet laju-laju jih. Ka han teurimong. Faqala Musa, maka neukheun lé Musa, "Ya Rabbi, man huwa? Dullani alaihi hatta akhrijahu min bainina." Ya Allah, soe ilée nyang meunamimah nyan ilôn hana tusoe. Neupeutunyok bak lôn, neupeuleumah, nyang toh jih tukang namimah nyan, ku hék geutanyoe tameudoa. Leumah jih keuneuk peuteubiet inoe, bék na jih lam kawan. Nyang keujeuet meunyoe cit pakat nyang meudoa, "Ui, lé tukang-tukang namimah, bék keunoe, bék keunoe." Bék keunoe, doa, doa goe teurimong gara-gara kah. Ya, ya kan? Mai tanyong tapeugah, hana ureuëng. Ni that ureuëng. Ka keuh ni, leubeh gét ni, bak na ureuëng lam kawan ramé na sidroe sagai. Doa-doa teurimong. Até jih pu. Dua-dua goe beukaleueng gara-gara ureuëng nyan. Tapi musirrun. Keujeuet yue tobat lé keuneuk meudoa nyan. Nyan na namimah-namimah tobat peugah han lé lé. Nyan tameudoa teuk ka. Ya kan. Lheueh meudoa mupat ju. Ya kan? Keuneuk meudoa pi mupat, tapi yoh biasa peugah ka mupat lom. Ha, ka cerita nyoe cerita jih lom. Qala, nyan watée geulakée lé Nabi Musa, neupeutunyok lôn, neupeuteubiet bak inan lam kawan, neumeudoa keumbali. Qala, "Ya Musa." Berkata ia, "Ya Musa, hai Musa, anhakum anin namimah, aku tegah akan kamu daripada namimah. Wa akunu namam, dan aku ini yang tukang namimah," dia. Nah, berarti nyang hak namimah Allah, kon kah. Gata bék namimah nami. Lagée teukabô, nyang hak teukabô lôn. Gata hanjeuet teukabô. Fatabu jami'an. Maka tobat mereka itu sekalian. Lheueh nyan meutobat. Buka bak gata mandum nyoe bék namimah namimah beuh. Watée lheueh treun wahyu nyan dari Allah, mandum tobat, han lé namimah, tobat. Meunyeusal mandum, karena langsung neutegur lé Allah. Lheueh nyan fasuqu, maka ditirukan. Lheueh nyan barang-barang aju ujeuen, toh aju ujeuen. Rupa jih meukaleueng jih. Ha, meukaleueng ngon ureuëng namimah hana tobat. Tapi lheueh tobat, ha, lé yôh ka lé. Nyan itoh aju ujeuen. Berarti meunan lah tameudoa laén. Tobat lé dah. Nyoe han lé namimah. Ha, lé mémé haba. Jadi dia peugah pakon susah that mita rezeki, pakon nanggroe geutanyoe meunoe meudeh. Até taeu sitok ureuëng peugah haba kan mé keudeh, peugah keudeh pulang uroe nyoe. Nyoe kan? Kumangat nyan, kana alat. Share keunoe, share keudeh. Ui lé, nyoe jeuet ta-share, bék jeuet keu namimah tanyoe. Meunyoe ka ta-share, tamong bak tanyoe, tamé ho laén, ka tanyoe tukang nami. Ureuëng jok keu geutanyoe, namimah. Nyoe kan? Ah, lheueh tabaca tanyoe. Dudoe ka tajih ho laén. Ha. Sehingga merusak suasana. Adak bunoe pih hanjeuet. Meunyoe kon, tamah lom, tamah lom sulet, meusulet nyoe, memfitnah. Hai meuseuna ureuëng. Hai ibeb geuh nyan meulikot. Dudoe ka tapeugah, ibeb keu kah. Meunoe ibeb keu kah meulikot beuna. Nyan namimah dia. Ya kan? Nyan teueu teuh kah na teusuet na matai. Nyan tanyoe namimah. Ya kan? Bék tapeugah, mangkan. Adak nyoe namimah dia. Ka ilôn kupeugah ata beutôi, adak beutôi pih namimah. Meunyoe salah, ka tamah sulet lom. Wa yuqalu, dan dikatakan, "Ittaba'a rajulun hakiman sab'a mi'ati farsah." Mengikuti sidroe ureuëng agam akan sidroe ureuëng nyang bijaksana 700 farsah. Dalam tujuh kalimat. Falamma qadama alaihi, dan manakala datang, mendatangi atasnya, berkata ia, "Inni ji'tuka lilladzi atakallahu ta'ala minal ilmi." Bahwa sungguh aku, aku datangkan akan kamu karena bagi alladzi yang mendatangkan akan kamu oleh Allah Ta'ala daripada ilmu. Ha. Jadi na sidroe ureuëng geuseutôt sidroe ureuëng hukama. Ha, ureuëng alim. Alim bijaksana, ahli hikmah. 700 farsah. Hai meunyoe tanyoe 6000 kilometer geuseutôt-seutôt. Ha, geuikot sabé. Ha. Jadi geujak seutôt. Watée trok meurumpok nyan, kok jiôh geujak meurumpok. Jak seutôt ureuëng nyan. Watée meurumpok geupeugah teuk, "Lôn nyoe lôn jak bak droeneuh. Ilôn peureulée iéleumé nyang neubi lé Allah keu droeneuh neupeutrok bak lôn." Ha. Deb nan geujak mita iéleumé. Kok jiôh geujak. Iéleumé nyang ka neutuang lam dada droeneuh lé Allah, ha, neupeugah bak lôn. Nyan seutôt. Meunyoe jameun 1000 kilometer tajak meuteue, kurang dek na. Kok jiôh kan? Akhbirni anis sama. Ya, peue-peue neupeugah iéleumé nyan. Ceritakan akan aku tentang langit, wa ma asqalu minha, dan apa yang lebih berat dari langit. Ha. Ha, ci neupeugah ilôn tentang langit dan yang leubeh brat bak langit nyan peue? Leubeh geuhôi bak langit. Wa anil ardi wa ma awsa'u minha, dan tentang bumoe, apa yang lebih luas dari bumi. Ha, nyoe bumoe luwah. Nyang leubeh luwah bak bumoe peue? Wa anis sukhri, dan daripada batu besar. Wa ma aqsa minhu, dan apa yang lebih keras dari batu. Cerita tentang batu dan nyang leubeh kreueh bak batée nyan peue? Nyan peugah ya bak lôn. Wa anin nar, wa ma aharru minha, dan neucerita bak lôn tentang api dan apa yang lebih panas dari api. Nyang leubeh seuuem bak apui peue? Wa aniz zamharira, dan cerita tentang zamharir, wa ma abradu minhu, dan apa yang lebih dingin dari zamharir. Zamharir nyan saboh benda yang dingin, yang brat that dingin, tetapi peue nyang leubeh leupie bak jih? Wa anil bahri, dan cerita tentang laut, wa ma aghna minhu, apa yang lebih terkaya dari laut. Ya. Nyan geutanyoe padum macam. Teuntang peue nyang leubeh brat bak langét, nyang leubeh luwah bak bumoe, leubeh kreueh bak aneuk batée, leubeh seuuem bak apui, leubeh leupie bak zamha. Padum macam. Meng, potran. Ya, nyang leubeh nyan. Dan saboh ataupun nyang leubeh kaya dari la, karena seluruh benda keumacam na lam laôt. Ya kan? Soe le benda lam laôt ngon ateueh bumoe le that lam laôt. Soe le binatang lam laôt ateueh bumoe le that. Makhluk lam laôt jiôh le that. Niet that inoe jeuneh makhluk lam bumoe. Tetapi ateueh darat. Tapi meunyoe lam laôt, nyan jai that, karena laôt leubeh luwah. Nyoe soe nyang leubeh kaya bak laôt? Ha. Dumpui na lam laôt nyan. Tapi nyang leubeh bak nyan kaya. Ha, padum macam tadi? Nam. Wa anil yatim, dan daripada aneuk yatim, wa ma azallu minhu, apa yang lebih hina dari aneuk yatim. Aneuk yatim nyoe ureueng hana ureueng chik, hina ipandang igoe. Ha, tapi peue nyang leubeh hina dari yatim? Padum ka? Tujoh lé padum boh yatim teuingat den tu. Cit dah trok luwa di kala bunoe na tujoh boh cit ni bileueng. Ah, ni saboh teuingat. Dua boh. Cit tanyong tu ron dah trok luwa apa? Iron tak tujoh boh bunoe cit ni tu lé padum boh dah teuingat. Ha. Tujoh boh jai-jai that peugah bak geutanyoe. Geutanyoe nyang leubeh teuingat, meunyoe ikheun na ipeusakét até teuligok, ya kan? Teuikheun pasakét até teuh nyan. Trok ngon maté han tuwoe teuh. Meudeh ileumèe kan? Peue bagah malém. Ya, teuikheun goe pasakét até teuh nyan carông keudeh bak teuingat. Göt keudeh imat ulèe teuh. Faqala lahul hakim. Maka berkata bagi hakim, "Al-buhtan alal bari asqalu minas samawat." Berita bohong di atas orang yang terlepas itu lebih berat dari langit juga. Tapeusuna nyang hana-hana keu ureueng nyan leubeh geuhon bak lah dosa jih. Geuhon. Tak geuhon. Ya. Wal haq awsa'u minal ardi, dan kebenaran lebih luas dari bumi. Ya. Yang benar nyan leubeh luwah bak bumoe. Ha. Nah, peugah. Artinya, mantong rayeuk keubeunaran nyan ngon bumoe, mantong leubeh le manfaat nyang hak, nyang beunar nyan. Ha. Ngon manfaat nyang na lam bumoe. Wal qalbul qani aghna minal bahri. Ya. Hati yang qanaah lebih kaya dari laut. Laôt nyoe dumpeue na jih. Eungkôt macam model, dumpeue peue nyang na i darat na i laôt. Ha. Tapi i laôt nyan le hana inoe i darat tu. Ha. Nyoe geupeugah jeuneh laôt nyan meuribèe kali le jeuneh makhluk lam laôt. Kaya jih laôt. Kita congkot mantong hana habéh-habéh di jameun kan. Meunan si peue laén. Tapi nyang leubeh kaya bak laôt peue? Até nyang qanaah. Ha. Igaya hana meurasa hana sapeue, dumpeue na. Nyoe até tamak nyang leubeh gasien. Hana nyoe, hana jih. Dupla peuet that. Tapi meunyoe qanaah, puas dengan apa adanya, nyan kaya that nyoe. Mana kaya, hana sapeue pih meuhajat. Dan nyang peue na peureulée roh, hana peureulée sapeue. Ha, até ureuëng hana peureulée sapeue, hana meurasa hana. Tapi meunyoe ureuëng jumoh, nyan teurimong nyan droe kusapeue kutan. Padahai jumoh ureuëng. Hai yo bupu nyang hana, nyang hawa keu mandum-mandum kaya. Ka meurasa hana sapeue na. Itanyoe na meurasa hana, tak hana tagalak. Ha? Ha. Pane na meurasa hana, droe susah kudeh, ék leumo yub moh hana. Ya, meugalak teutat. Hana meurasa hana deh. Teuta eu gob broh dum, yub moh i, susah teuh keudeh. Nah, peue susah, hana galak teuh. Ha, tapi meunyoe ka le peue tagalak, nyan tanyoe ka gasien. Habéh-habéh peureulée. Habéh-habéh hawa teuh. Sudah kayu cendana pula. Lheueh na nyoe ka jih lom, lheueh jih ka jih lom, sabé-sabé hana. Ha. Nyang leubeh kaya bak laôt itu até nyang qanaah. Puas dengan peue nyang na, kupuas nyang kana. Ha. Wal hirsu wal hasadu aharru minan nar. Ya, tamak dan dengki, loba dan dengki lebih panas dari neraka. Nyoe tanyoe dengki nyan até panas sabé. Atau tamak panas, susah sabé. Hana keunyamanan até teuh. Ha. Loba keu bulu dah. Nyan nyoe bulu nyan, hai tasabar. Hawa that-that, galak that-that, mèt-mèt até teuh sabé, nyan panas sabé. Menderita keudeh udeb teuh. Pakon menderita? Deuh, sapeue kutan igob dumpeue na iroe kunyoe tan jih tan. Padahai teuta uyub leubeh mak tengok. Tapi gobnyan karena tamak deuh nyang hana, nyang na hana deuh, nyang deuh, nyang deuh nyang hana, nyang nyan. Nyan panas bah. Lheueh nyan dengki. Hanjeuet takalon nyoe gob teunang. Susah teuh. Ha, ho takalon susah teuh. Ureuëng jih ka teunang ka susah tanyoe. Ureuëng jih ka na tanyoe tan ka susah teuh. Mangka sabé-sabé na bak gob hana bak tanyoe. Atau hanjeuet saban ngon tanyoe, dengki cit. Jih ka na, ban ka na jih ka susah tanyoe ka saban ngon tanyoe. Nyan pih ka na dengki cit nyan jih. Ha, jadi hantom teunang até. Su'um dalam nyoe sabé. Ha. Lheueh nyan lom nyang leubeh leupie lom, nyang paleng leupie, hajat kepada karib. Apabila tidak mendapati, lebih dingin daripada zamharir. Ya. Dia na cara to, teuna hajat bak jih, hana trok hun, nyan ka leupie aju. Ada lé, hana seumangat aju. Hana galak teuh lé keu ureuëng nyan. Ha? Ha, meuri aju lagée meunjauh até teuh hana jih. Padahai trok keucewa. Maksudnya dingin dalam hubungan. Hubungan karabat menjadi dingin karena na hajat nyang hana trok. Ha. Dak jeuet beu ibantu teumeunoe, tan ibantu. Beu ibuet meudeh, tan ipeubuet. Dudoe nyan gadôh cara aju. Wa qalbul kafir aqsa minal hajri. Ha, hati orang kafir lebih keras daripada batu. Ha, até ureuëng nyang hana iman, nyan hai lom sapeue. Leubeh kreueh bak aneuk ba. Ya, nyang paleng hina bak aneuk yatim tho. Wan namam idza bana amruhu adzalla minal yatim. Ha, ureuëng mé-mé haba apabila jelas urusannya lebih hina daripada yatim. Ya, gobnyan mé cok haba nyoe mé keudeh, cok haba jih mé keunoe. Dudoe muboco teuh, jih peugah keu. Nyan hina ureuëng. Kok bro kah rupa jih kah tukang mé-mé haba keu lagée bangke haba keu lagée. Ha, kok kuat mé-mé ha, nyan akan hina. Nyan teuntang namimah, nyang inti jih peue keusimpulan. Bersihkan diri dari mangkiban cara. Cara phon lé cok sikap. Itu nyang bék galak that cerita teuntang gob jih lé. Cerita teuntang diri sendiri mantong. Hai peue tapeugah teuntang droe teuh, keuleumahan droe teuh, kiban cara leubeh gét teuh lom. Kiban cara beuleubeh paih teuh lom, peue na masalah, kiban cara beu taseuleusaikan droe teuh nyang gét-gét. Bék gadoh cerita teuntang orang laén. Hana teupeu cerita lé, tabaca Quran keudroe, tameuratéb keudroe teuh leubeh gét. Ha, jadi bék galak that cerita-cerita atau dengar cerita, ya, peugah sijih meunoe, sijih beudeh, sijih meunoe, abéh nyoe ka mita laén lom. Hah? Ateueh rueng gob saja-saja cerita. Ha. Tanyoe berceritalah tentang syurga, berceritalah tentang neraka, tentang diri sendiri. Ha, untuk nasib diri sendiri. Nyoe tanyoe mita rezeki, cerita kiban cara tamita rezeki nyoe lam dunia nyoe. Keupeue tacerita-cerita tentang ureuëng laén. Nah. Kadang teuk roh meucerita ata nyang hanjeuet, hanjeuet cerita. Hai jih cerita-cerita keu gob tadeungoe lé tanyoe. Nyoe kan? Ha, cerita tentang ureuëng laén meunoe, ureuëng laén meudeh. Nyan jih sedang melakukan nyang tukang deungoe dosa deungoe, nyang tukang peugah dosa peugah. Nyan tanyoe lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Óh lheueh nyan lé geutanyoe adak jeuet meuseuha ék tatham bék tadeungoe. Takot meuthon tu. Bék sit tadeungoe. Ha, pertama dosa hana tateugah, nyang keudua geutanyoe tukang deungoe. Deungoe namimah. Nyan reuloh até teuh. Nyan mandum-mandum nyang geutham nyan tanyoe nyang peureulée tasadar untuk keubaikan tanyoe, ya. Keu gata tam lé Allah, hék mantong Allah sapeue hanjeuet. Ya kan? Nabi sapeue hanjeuet. Han geubi nyan rusak droe keudroe teuh. Keu rusak Nabi, keu rusak Allah. Allah hana peureulée sapeue. Nyan mandum untuk gét droe keudroe teuh. Ha, untuk keubaikan droe teuh mandum. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab, ilaihi majma'ah.